ел ішінен көрген білгеніңді айтшы. Оның несін сұрайсыз жаға? Аштық азабына шыдай алмай өзін өлтіріп жатқандар да бар еді. Жақантай, сенбісің? Аға, аштарға өзіміз жәрдемдеспесек болмайды. Семейдің елінен мал жиып, Торғайға айдалып. Не сандырау? Сізге мұна кітап таныс па? Оян Қазақ. Оян Қазақ. Жақсы таныс. Бір жақылаға, бізді алыңыз әскерге. Біз әскер боламыз. Мен қорқсам, ана деме біді. Өліп бара жатқан мұңдас, қандас. Бешара бауырларының қарғысынан қорқам.